Cześć, nie wiem czy poznajecie, ale ten wspaniały teren, na którym się znajduję, to jest zrewitalizowana koksownia Orzegów i mamy tu teraz ścieżkę technologiczną, mamy tu teraz plac zabaw. Pamiętacie może, jak kiedyś wyglądała ta wieża węglowa? Więc jest to koksownia z 1903 roku, w której koksowano węgiel z pobliskiej kopalni Gotthard, czyli później Karol, już nieistniejącej, wcześniej połączonej z kopalnią Szombierki, a ostatecznie zlikwidowanej. I miejsce to stało się chlubą naszego miasta, Rudy Śląskiej, więc chcę Wam je pokazać. Odrestaurowana koksownia w Orzegowie stała się kolejnym przykładem dobrej praktyki na mapie Rudy Śląskiej, obok stacji Biblioteka w Hebziu, kolonii robotniczej Ficinus czy też Muzeum PRL-u. Kompleks stworzono w 1903 roku i rozbudowywano go do czasu wybuchu II wojny światowej. W zakładzie przetwarzano węgiel z pobliskiej kopalni Karol, oryginalnie noszącej nazwę Gotthard. Budowa zakładów została sfinansowana przez małżeństwo Joannę i Hansa Ulricha Szafgoczów. Koksownia początkowo również nosiła nazwę Gotthard. Za budowę i funkcjonowanie odpowiedzialny był koncern Oberschlesische Kokswerke und Chemische Fabriken Oberkoks. Oryginalnie w zakładzie działała jedna 35-komorowa bateria pieców koksowniczych. W 1908 roku w zakładzie pracowały już 3 baterie pieców oraz 5 kotłów. Od 1922 na skutek decyzji podjętych w wyniku III Powstania Śląskiego oraz plebiscytu z 1921 roku Orzegów włączono do II Rzeczypospolitej Polskiej. Koksownia rozpoczęła działalność dla spółki akcyjnej Godulla w Hebziu. Zakłady zamknięto w 1976 z powodu szkód górniczych. Zakład figuruje w rejestrze zabytków od 1986, jednak przez dekady niszczał, pozostawiony sam sobie. Przełom nastąpił w 2017 roku, kiedy to przystąpiono do programu Ministerstwa Ochrony Środowiska i pozyskano środki na remediację gruntu. Ogromna część zakładu już nie istnieje, ale do dziś przetrwały bezcenne elementy. Ciąg komór pierwszej baterii koksowniczej, wieża węglowa, zbiornik smoły oraz fragment drogi dojazdowej. Cała inwestycja na terenie koksowni kosztowała 21 milionów złotych, z czego ponad 18 milionów pozyskano z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w ramach unijnego programu Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2020. Efekty wykonanych prac robią ogromne wrażenie, a jednocześnie pozwoliły mieszkańcom Orzegowa odetchnąć z ulgą. Usunięto bowiem skażoną ziemię
i we wzorowy sposób zabezpieczono i zrekonstruowano budynki, które dawniej stanowiły zagrożenie. Dziś na terenie koksowni możemy bezpiecznie spędzać czas i uczyć się dzięki świetnie zorganizowanej ścieżce edukacyjnej.